No power, no life from above. Powers of darkness and sin and the grave, all against you, they won't prevail. Remember the power that made things stand fast, the power that life from above. Reach for that life and remember, He holds everything together in Him. UnguThixo onamandla, onegama elinamandla, amazulu akalalela, uLizwi onamandla. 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 Amazulu akalalela, uLizwi onamandla. Amazulu akalalela, uLizwi onamandla. Salibonani bantwana bakaThixo ngegama lenkosi. Ngiyambonga uThixo ngokusithi usiphile impilo. Baningi ade befisa ukuphila. Sikhuluma namhlanje, abanye bayaphela basezibhedlela. Abanye bayagula, bayabubula, bembethe ingubo ezibomvu. Kodwa thina usiphe ithuba elokubana sizomdumisa ngaso lesi sikhathi. Mina ke ngingumama, umama uMasuku. Angisomama uBhajila. Ngingu Mrs Bhajila, ngingumama uMasuku. Ngithanda ukuyiveza limbali. Ngifika lapha ePhelandaba namhlanje ngani kutsha kimi. Ngikhulele khona lapha ePhelandaba. Ngifunde khona lapha ePhelandaba. Ngisuke lapha sengileminyaka engu-15. Nxa ngisuka lapha ngase ngisiya endaweni ezitshiyeneyo, ngisiyafunda ezikolo eziphezulu. Sasijayele ukuthi simiswe phambi kwebandla lapha senza amavesi. Kodwa namhlanje kusuke kwaba kutsha konke. Ngizizwa ngisesaba, ngiqhuqa. Ngicela ukubana uThixo angincedise. Isihloko ke sethu namhlanje yisona esiyana esikhuluma ngokuthi ukulonda imfihlakalo kaThixo. Ukulonda lokulondoloza imfihlakalo kaThixo. Yisihloko esizakhuluma ngaso namhlanje. Ngizathanda ukuthi sihlabele isitanda sokucina esika 195. Angazi ukuthi umhlabelisi ungaphi. Esika 195. Khumbula endulo, phinduthele umsa wakho. Nxa sizibhekeze ngokwethela umoya wakho ngcwele. Baba osekhaya ezulwini, ithuba yilo lonele. Phakama njengenkosi nomsindisi. Mina ngehle njengomntanakho. Engikwaziyo ukuthi wena ungaphakama, uza kudonsela abaningi ngakuwe. Ngiyabonga Thixo. Amen. Nxa sifunda ku-Amosi 3 ivesi ngeka-7 ikhuluma ukuthi uThixo kasenze enze ulutho angazange asitshele thina njengabantu abakhe. Usitshela konke, sizalele thina nxa sithanda ukwala, sivume ngabe siyathanda ukuvuma. Sikhumbula nxa ngizathi ngikhulume, ngizakhuluma ngabalonda balondoloza okwakutshiwo nguThixo. Yebo, babengabantu njengathi, behluleka njengathi, kodwa bagcina belonda, benanzelela ukuthi lapha bone khona bavuke. Okokuqala ngizathanda ukubana ngikhulume ngo-Adamu lo-Eva. Indaba ka-Adamu lo-Eva siyayazi sonke, siyithola kuGenesis. UGenesis ngu-3 lapho u-Adamu lo-Eva abawa khona baphiwa isigwebo sabo. Nxa sebekhitshiwe ensimini yase-Edeni, basebelonda indaba ababeyitshelwe nguThixo, basebelondoloza konke ababekutshelwe nguThixo. Wabatshela ukuthi uJesu uzakuza kuwona lo umhlaba. Bathokoza ngesithembiso esimangalisayo kangaka, baze bathi nanxa sebethola abantwana babone ngani bona aba bantwana yibo kanye abazamela ukubana kuzakuziwa kuzozalwa inkosi. Bathemba ukuthi yibo abazakuzala inkosi. Balonda, balondoloza, bama eqinisweni, baze batshela ngitsho labantwababo, baze batshela ngitsho labazukulu babo. Hatshi, kodwa kwedlula, bafa bakuwona lo umhlaba. Nxa kudlula kusiya phambili, siyababona abantwana bako-Israyeli nxa babeseGibhithe bephakathi kobunzima. AmaGibhithe azabuza ukuthi ha, kanti uThixo wenu ungaphi lahlupheka kangaka? UThixo khonokho ayekutshilo, ayekukhulumile, wayengasoze ayekele ukukugcwalisa, ngoba abantwana bako-Israyeli babengabantwana abesithembiso, abantwana abathandayo. Uthi nxa esethume umprofithi omkhulu uMosi esiyabakhupha eGibhithe, bayahamba indlela eyaba yindlela ende emangalisayo. Ikanti kusuka eGibhithe usiya eKhenani kwakuseduze, ngenxa yokubana kwakukhona okwakuphambanisa, njengoba lanamhlanje zikhona izinto eziphambanisayo. Kwadonsa isikhathi eside, abanengi bazibafela endleleni. Bayahamba kabantwana bakaIsrayeli, bonaba abalutshwane abahamba bayangena eKhenani, bamdumisa uThixo. Kuthi kuDanyeli ngo-2, nxa sibala uDanyeli wonke oka-2, sithola uNebukadneza ephupha iphupho elesabekayo, iphupho lesithombe esimangalisayo. Nxa wayibekwa imibuso ngendlela yayo, uNebukadneza ekuphupha konke khonokho kwaba sobala kuye. Uthi nxa evuka ekuseni yonke into yayingasekho. Uyadingisisa ukuthi kambe leli phupho litshoni. Sikhuluma ngokulonda lokulondoloza konke sikutshelwa nguThixo. Nxa edingisisa uyabuza kuzazi zakhe ukuthi kambe ake lizongitshela, ngiphuphile, angisakwazi ukuthi ngiphupheni, ake ningitshele. Bathi hatshi, vele kakuzange kwafa kwenzakala lokho, ukuthi umuntu angaphupha abesekhohlwa ukuthi uphupheni. Thina siqalela umuntu esephuphile, kulapho esiqalela khona ukukhuluma. Nxa usuphuphile sikutshele ingcazelo yakhona, kodwa hatshi ukuthi sikutshele ukuthi uphupheni. Uyazonda uNebukadneza, uyakhuluma ukubana abantu bonke kababulawe, bonabo izazi kanye labahlakaniphileyo bakhona kababulawe. UDaniel uyezwa ukuthi abantu bazabulawa, uyacela komkhulu wakhona ukuthi bengicela ukuthi ke ngiyekhuluma loNkulunkulu wami labangane bami, ukwenzela ukubana isikhathi soneso uThixo asivezele sona ukuthi iphupho belisithini njalo belisitshoni. Kuyavunywa ke lokho kucelwe nguDaniel. UDanyeli nxa esekhulekile uyayazi yonke ingcazelo yephupho. Nxa esesiya enkosini uyayitshela, Nkosi, wena uphuphe ikhanda legolide elingumbuso wakho. Angisoze ngilonde ngayo yonke ngoba isikho engikhuluma ngakho. Ngizagijima nje phezulu. Uthi isifuba besiyisiliva, kuthi esiswini lapha bekuyibronze, bese kusithi emibaleni bekuzinsimbi, bese kusithi emazwaneni lenyaweni bekuludaka oluhlangene lensimbi. Uthi ngemva kwalokho wasubona uDaniel ngu-2 ivesi ngeka-44, wasubona ilitshe eliqhamukileyo leza lachaya isithombe, ilitshe lakhula lagcwala umhlaba wonke. Nxa siyibala kuDaniel ngu-2 ivesi ngeka-44, ithi wona lo umbuso kaNkulunkulu uza kukhula ubuse kuze kube nini lanini. Yikho kudinga ukubana silonde, ngoba kawukho omunye umbuso ozabusa ngaphandle kombuso kaThixo. Imbuso yonke iyedlula, bathandekayo. Singaze sibone izinto zizinhle, sithenga izinto ezesabekayo, sisakha izinto ezesabekayo, sihamba ngezimoto ezesabekayo, kodwa konke kuyedlula, kusala umbuso kaThixo yiwo ongadluliyo. Bese sidlula siye khona nxa uJesu wayesezile, njengoba kwakutshiwo ukuthi uJesu uzabuya azozalwa. UJesu sesiza ezozalwa kuwona lo umhlaba. Banengi ababefundile ababekwazi ukuthi uJesu uzazozalwa. Kwakuprofethiwe encwadini kaIsaya, kodwa kakho ngitsho loyedwa owayekhangelele ukuthi uzazalwa ngaphi njalo nini njalo ngubani, ngoba kabazange balonde njalo balondoloze ilizwi likaThixo. UJesu nxa esezelwe uzalwa nguMariya. Nxa ezelwe nguMariya uzalelwa esitebeleni lapho kwakungakhangelelwanga khona ukuthi angazalelwa khona. Ngilonda labo abalondayo, abalonda balondoloza. Zazikhona izazi zasempumalanga, abantu ababefundile, ababefunda mayelana futhi lemikhathi lezinkanyezi. Laba bantu babefundile lemibhalo kaThixo, ngoba babezwile ngesiprofethi sikaBhalamu. Kambe thina siyafunda yini ilizwi likaThixo nsuku zonke? Siyafunda yini izincwadi ezikhuluma ngabaprofethi bakaThixo na? Babefundile lamadoda asempumalanga, ayefunde aze aqeqetshisa ngezinkanyezi. Nxa ngolunye usuku bephuma babona inkanyezi eyisimanga. Linkanyezi nxa beyikhangela bayibona yehlukene lezinye inkanyezi. Bayakhumbula lokhu ababekufundile ngemprofethi uBhalamu. Nxa bekhangela linkanyezi nxa itshiwo kuthiwa yayiyinkanyezi, hatshi inkanyezi, kodwa kwakuliqula lezingilosi. Bayananzelela ukuthi lokhu sokudinga sidinge emibhalweni. Umbuzo ukususiba yikuthi kambe thina izinto esizibona namhlanje, do we search the scriptures yini? Kumbe nxa sibona ulutho namhlanje siyababaza, sibabaze size sifane labomhlaba. Zitshintsha izinto, sibone kumbe izulu selisina ngoFebruary, sibabaza sithi amasizini setshintshile sibili. Siyakhohlwa ukuthi sinanzelele ukuthi search the scriptures, kuyini okwenza khonokho. Sibona abantwana sebesihambela nqunu, sibona abantwana sebesenza izimanga, sibona abadala sebesenza izimanga ezingazange zibe khona. Sibona ibandla lensale esithi silibandla lensale selingasenzi okufunwa nguThixo, selifuna ukuzwa okufunwa zindlebe zabo, hatshi okuphuma eBhayibhilini. Nxa kunjalo, kambe do we search the scriptures ukuthi kuyini okwenza khonokho? Nxa sifika ezinkonzweni, abantu abasalaleli, sebekhangela ukuthi umtshumayeli otshumayelayo ngubani. Ngemva kwalokho baphethe amapenseli, bayamaka ukuthi utheni, kambe ukuthethe ngaphi, vele ukhuluma anti into lekade sayizwa. Ikanti sokudinga ukubana sivule imibhalo sibale. Londa ulondoloze lokho okuzwileyo. Zithi-ke seziyibonelele inkanyezi, zavulelwa sobala ukubana kukhona uJesu lo wayekhulunywa, kutsho ukuthi umntwana usezele. Bayalungisa, ayisikubana bonke bahle basukuma bahamba, bakhona abasalayo, izazi ezasalayo. Laba bantu babengabantu bezizweni, babengayisibo abantu abakhethiweyo okubana libandla elikhethekileyo, kodwa kwakungabantu abezizweni akwakubizwa kuthiwa ngama-Gentiles. Lanamhlanje bakhona abezwayo, noma sisiyabatshela phandle khonaphana, sibatshela, bakhona abalandelayo, kodwa bakhona abasala lokhu bezihlalele. Bazwile iqiniso, kodwa basala behlezi. Lazo izazi zazizwile ngeqiniso ukuthi le inkanyezi lo no ayisiyo nkanyezi, kodwa yinkanyezi eyisimanga, itsho olunye ulutho, kodwa basala behlezi. Qaphela ungabi nguwoseluhlezi. Nxa bephuma behamba labana ababehamba bethwele konke izipho zomntwana. Nxa uyibala ku-Desire of Ages, ipage ka-518 ithi nxa babehamba, nxa basebediniwe, babehlala phansi bephumule. Nxa bephumula kuthiwa okwabo kwakuyivula imibhalo babale. Kambe namhlanje wena nxa uphumula, uphumula usenzani ngakwakho endlini yakho? Uphumula uzihlalele uvule i-TV ubone Generations yini? Kumbe uphumula uzibonele konke, kumbe ama-movie? Kuhle ukuphumula ubala ilizwi likaThixo. Nxa abantu bakaThixo bebala ilizwi likaThixo, uLamentations ngo-2 uthi bazathola okutsha ngosuku ngosuku. Uthi bazathola okutsha sonke isikhathi. Awusoze uhlale lokhu sazi ukuthi uJesu uyeza kuphela. Kunengi ozakwazi ukuthi nxa uJesu esiza kufanele ukubana ngenzeni, ngoba uzathola okutsha ngosuku ngosuku. Babebala ke laba bantu, nxa besukuma behamba kuthiwa babethunganyelwa yinkanyezi. Ngaphakathi ezinhliziyweni zabo kuthiwa babethunganyelwa nguMoya oyiNgcwele. Mina ngiwazi umoya osithungamelayo ukuthi ngumoya bani. Angikwazi umoya wena okuthungamelayo ukuthi ungumoya bani. Angikwazi umoya ongithungamelayo mina ukuthi ungumoya bani. Nxa ungasumoya kaThixo sisengozini. Ngoba umoya okaThixo nxa usithungamela senza okuhle ngaso sonke isikhathi. Kodwa nxa sithungamelwa ngumoya wesibili, kunengi esihlangana lakho, lempendulo zethu zimbi, lokunakana kwethu kubi, lokukhuluma kwethu kubi, lokuhamba kwethu kubi. Ngiyakhumbula ngolunye usuku nxa sasise eSolusi, angisakhumbuli kumbe kwakungumnyaka wokucina ukuba kwethu eSolusi ku-camp meeting. Kwakutshumayela uPresident uRatsal esesengupresident. Nxa wayesekhuluma ekuseni ibandla selihamba, angazi abahamba ngesabatha, kodwa abasala ngesonto bezwa lokho okukhulunywa nguRatsal. Wathi zinengi into elizakuhlangana lazo lisuka lapha. Ake liyephila isiKristu. Noma uhlangana lani, abanye bazakuhlangana lamalembu abomvu emagedini abo. Kudinga ukuma kuKristu kuphela. Wathi abanye abantu babuya besuka kwenye indawo. Bedinga ukubana bazi lapho kulamasabatha khona, befuna mhlawumbe babezongena inkonzo, kangikwazi, kodwa babedinga lapho kwakulamasabatha khona. Sithi ngabe lami namhlanje lapha ePhelandaba kangikwazi, ngize ngidinga, bese befika bebuza ebantwini nje, bebabuza nje, ayi bakithi, besibuza lapha okulomsabatha khona kumbe okulomuntu okhonzayo kosuku lwesabatha. Impendulo eyabakhona ebantwini bathi, lapha kakulamuntu okhonza lolo suku. Kambe uthi babengekho? Abantu babekhona, kungenxa yokubana abantu impilo ababeyiphilo yayingelamehluko leyabo. Nxa kuvuka kukhulunywa ngezindaba zombangazwe, lami ngikhona. Nxa kuvuka kumbe umakhelwane ukuphambanisile, yimi engiqala ukumthethisa. Nxa umntwana etshaywe ngomunye umntwana, yimi engihamba ngiphapha, ngiyehluleka ukuthi ngikhulume kuhle. Bathandekayo, kulengozi. Singagcwala ePhelandaba, sigcwale eMpophoma, sigcwale eMagwegwe, kodwa umsabatha engatholakali phakathi kwebandla likaThixo. Nxa behamba bethunganyelwa yinkanyezi, umoya oyingcwele ubathungamela. Bathi nxa sebesiyabanga ezintabeni zaseJerusalema, besebeyibona iMount Olivet. Uhambo lwalulude, bathandekayo, kodwa ngenxa yokubana bona babantu babehlezi bebala iBhayibhili labo. Ngaleso sikhathi kwakungakabi liBhayibhili elinje, kwakubizwa kuthiwa ngama-scrolls. Kuthiwa uhambo lwaba lula, lwaba mnandi. It was like a happy journey, a happy family. Angikwazi-ke phakathi kwezinhlupho, njengoba uhambo lulude kangaka lokuya ekhaya ezulwini, ukuthi nxa sihamba thina kambe siphakathi kokuthokoza yini, ukuthi noma sihanqiwe siyahamba siye ekhaya ezulwini yini? Kumbe nxa sihamba, sihamba silokukhonona ngoba izinto zingasimelanga kahle ngenxa yokubana asilawo umoya osithungamelayo? Unumber 47, ngiyayithanda isitanda sakhe sokucina, ithi ithabile inhliziyo ngoba ngiyahamba, noma ngihanqiwe mina ngesibele moya, sizophumla ezweni elihle sekuye sekhashana, manje sivube ingoma kaMose sinewondo sebeno Jesu phakathi. Sikhumbule ukuthi izazi zempumalanga zazihamba ngenyawo, kwakungela transport njengakhathesi. Kwakubuhlungu ukuhamba, kodwa bathi noma behanqiwe bayahamba bayabona umsindisi. Namhlanje lathi kambe nxa siphakathi kohambo lona lokuya ekhaya ezulwini, izinto zingamanga kahle, bathandekayo, idola lingekho, ulala ungadlanga, usehlisa izinyembezi, kodwa thaba noma uhanqiwe, ngoba ukhangele esiphambanweni, uya ekhaya ezulwini. Nxa behamba, inkanyezi yabacathela. Nxa yayisiphezu kwethempeli, ihlala phezu kwethempeli inkanyezi, bayeza izazi zempumalanga. Nxa zisiza, zifika zizongena ethempelini. Nxa befika ethempelini, bathandekayo, bafica kugcwele abantu njengoba kugcwele kunje. Bayabuza ukuthi kambe lapho kuzelwe khona umntwana kungaphi? Abantu bonke babengakwazi, bamangala, okuzela umntwana, umntwana onjani? Abantu babengakwazi besethempelini bethu bekhonza uThixo. Kambe sikhonapha yini uThixo siyamazi yini bathandekayo? Kumbe sibuyile nje ukuzohlala sikudumeza amabhentshi? Kudinga ukubana sibe mazi uThixo. Bayaphuma sebelokudana ngoba kakho wayemazi uThixo la. Bayaphuma sebelokudana. Nxa bephuma inkanyezi iyavela. Badlula kuHerodi, indaba siyayazi. Angiyi kuyo, kodwa ngiya ukuthi balonda, balondoloza baze bahamba baze bayafika lapho kulomntwana khona. Bambona uJesu. Lathi asilondeni, silondoloze, sibale, sizwisise, sihambe siyefika ekhaya lapho kulekhaya lethu okuloJesu khona. Ngidlule. UJesu esezelwe kwakumele kwenziwe umkhuba. Umkhuba wokubana ayenikelwa ethempelini njengabantwana bonke. Nxa wayesiyanikelwa uthwalwa ngunina, uthwalwa nguyise, bayahamba. Nxa befika ethempelini bayamfica umpristi. Umpristi uyamukela umntwana, uyamnikela njengoba sasibone abadala bebandla sebemi la kunikelwa abantwana. Uyamnikela vele nxa ekhangele uyananzelela ukuthi le imuli ayisomuli enothileyo. Uyananzelela ukuthi yimuli ephakathi laphakathi eswelayo enjani. Uyathatha umntwana, kazange adimande izinto ezinengi. Thatha umntwana uyambusisa. Thatha umntwana umbuyisela kunina. Priest kazange abone lutho. Kabonanga cala, kabonanga mahluko, kabonanga lutho. Njengoba nxa sinje sihlezi kuyona le indawo, singahlala singaboni lutho, singaboni mahluko ngosuku ngosuku, ngesabatha ngesabatha, ngeviki ngeviki, ungaboni mahluko. Njengompristi kazange abone umahluko. Kungena indoda eyawuthiwa nguSimiyoni. Nxa uSimiyoni engena, indoda le yayivele yathembisa ukuthi kayingeke ife ingabonanga inkosi. Khangela umntwana ophethwe ngunina, uyamcela umntwana, unina uyamamukelisa lo mntwana. Nxa ebamba umntwana, indoda yabona isimanga, yabona inkosi yamakhosi uJesu osezulwini, yamangala, yathi sengingafa ngoba inkosi sengiyibonile. Kambe lina liyayibona inkosi yini namhlanje? Kumbe sihlezi khonapha thina kasimboni uKristu? Abanye bayambona uKristu. Asimboneni uKristu. Singafika ethempelini sibe njengompristi ongaboni lutho. Asimboneni uKristu ngoba nguye osithungamela indlela yokuya ekhaya ezulwini bathandekayo. Bese ngisiya kwabanye abalondayo, abalonda balondoloza. Ngiyathanda ukubana lapho engikhuluma khona ngingayitshiyi indoda le okuthiwa nguPetro. Ukwenza kwakhe kuyangithokozisa kakhulu. Kwangithokozisa ngitsho lanini, nxa ngiyibala ngiyayiphinda kanenginengi, ngiyibale ingithokozisa. UPetro anti siyamazi ukubana yayindoda eyayingumgoli wenhlanzi. Nxa esiza ebizwa ngumfowabo uAndrew ukubana sesimfumene uMesiya. Nxa efika uJesu uhlabale icharacter yakhe yonke ayiqede. That is the God we serve. Character yakho uyayazi yonke. Character yami uyayazi yonke. Kudinga ukubana silungisiswe nguye, silonde, silondoloze ilizwi lakhe ukwenzela ukuthi lihlale ezinhliziyweni zethu. Ngoba ngaphandle kwalokho sisenza okubi ngosuku ngosuku. That character ikhona phambi kwesihlalo somusa. Yona le character eyakho, yona le character eyami. Nxa ngingumzenzisi, nxa ngingumqambi wamanga, nxa ngiyikho konke okubi, ngime phambi kwabantu engani ngingcwele ngcwele, that character ezulwini iphuma iliqiniso ijalo. uPetro icharacter yakhe uJesu wabayazi, wasazi futhi lesiphetho sakhe. Uthi nxa esehamba laye, yindoda ayithanda kakhulu, ngoba yayiyindoda eyayiphangisa ukukhuluma, indoda eyayithanda ukuthi kuzwe yona yodwa, yayilomina, iziphakamisa, ithanda ukukhuluma kukho konke, ilamawaya. UJesu akalandaba lokuthi unjani namhlanje mini, akalandaba lokuthi unjani. Udinga yona le character anjalo ukubana ayilungisise, iyenelise ukulonda lokulondoloza ilizwi layo. Ukudinga unjalo, ulamanga unjalo, ikudinga injalo inkosi yethu. Ingidinga nginjalo, ngilobumina njengoPetro, udinga ukubana ngifundise ukwehla. Ungidinga nginjalo, ngigcwele ubufebe, kakulandaba ukuthi lapha kungena bani. Ibandla leli ngelikaThixo, kasilolomuntu. Nxa singena kuleli bandla sizolungisiswa ukuthi silonde, silondoloze ilizwi lakhe. UPetro, uThixo uJesu uthi nxa esezakufa, uthi, "Petro, ngikukhulekele. USathane befuna ukukuhluthuna, kodwa ngikukhulekele." Namhlanje uJesu sikhulekele, bathandekayo. USathane uyaloyisa kangaka ukuthi asihluthune, kodwa uJesu usikhulekele. Uthe ukhuluma ekuseni omunye nqade semthandazweni ku-prayer band ekuseni, uthi uSathane ulapha lengilosi zakhe zonke, udinga, ulandelela bonabo abamthandayo yena, abangafuni ukubana bamchiye. Kuthi ukhonapha uyalwisa ukuthi vele ungezwa lokho okukhulunywayo. Uthi noma kukhulunyiwe alwise, uthi ungakugcini ngitsho lenhliziyweni, alwise lokuthi bana lobuthongo, ulale ungezwa, ngoba uSathane kafuni umuntu okhuluma ngoJesu. Amandla kuphela thina esingawathola, singawathola kuKristu, ngoba nguye osikhulekeleyo, bathandekayo. Khulekela uPetro, uPetro walonda walondoloza. Lathi uThixo usikhulekele. Nxa esikhulekele namhlanje kuseni, kudinga ukuthi lathi silonde, silondolo, sihlale futhi emthandazweni, ngoba nxa singahlalanga emthandazweni akukho, sizabuyela ku-opposition. UPetro ke, uJesu uyamtshela ukuthi wena uzangiphika. UPetro ngendlela ayesehambe ngayo lo Kristu, wabona ukuthandwa nguJesu, wenza yonke into, walandula, wathi vele angeke kwenzakala, ngingangcono ngife mina. Nxa uyibala indaba le esithola kuMakho ngu-14 ivesi enga-30, nxa siyibala yona le indaba, sifika esigabeni sokuthi uJesu usesekuthonisisweni kuPilate. Ihholo igcwele abantu befuna ukuzwa ukuthi uzathonisiswa thiweni, kuzathatha isigwebo esiqondileyo kumbe kuzakwenziwa okungayisikho. Thina yena luJesu asimfuni ozuthi yinkosi yamaJuda. UPetro loJohane bangena bahlalela emuva kweholo. Kusesenjalo uPetro waba lomhedehede, wabona engani ngizakufa, singahlala lapha sizabulawa, angazi kumbe mhlawumbe waqhweba uJohane ukuthi asiphume, asikwazi. Kodwa uPetro uyaphuma ahlale phandle. Nxa ehlezi phandle emlilweni, ebona engani lapho usesafe ngoba kulamuntu ongaba mazi, kananzelelanga ukuthi isimilo somKristu vele kasilahleki. Uyambuza ukuthi lo ngomunye wamadoda, uyalandula, uthi vele lo muntu elikhuluma ngaye kangimazi. Kuza wesibili, ukuthi ngitsho lokukhuluma kwakhe phela ilanguage, noma ungokaSathane, kodwa nxa usiza kuyona le indawo, ilanguage ngiyakhonapha. Uthi ilanguage le vele ayikhulumayo yilanguage yabantu bona abade bemlandela yenalo. Uthi vele. Lalokho elikhuluma ngakho angikwazi. Masinyazana nje nxa iqude lakhala, uJesu waphenduka wakhangela kuPetro. Kunengi esimphika ngakho uThixo namhlanje. UJesu uyakhangela, uphendukile ukhangela lona elibandla. Loneli athi mhlazane ekhalela iJerusalema, wakhumbula lebandla elizabe likhona lesekucineni. Nxa esikhangela kambe thina sithini? Sikhangela ngaphi bathandekayo? UPetro wathi ekhangelwa nguJesu laye wathibilika wabubona ubuso bukaJesu. Bathandekayo, isimanga esabonwa nguPetro. Kazange abone uJesu osezondile ukuthi anti ngivele ngikutshelile ukuthi uzangiphika. Kodwa wabona ubuso obungelanzondo. Wabona ubuso obulozwelo. Wabona ubuso obulomusa. Nguye uJesu esimkhonzayo lo. Sisenza amanyala, simphika phakathi kwezinto zonke, kodwa wala lokhe elomusa kithi. Wala lokhe elozwelo. Wala elokhe ebobotheka. Kazondi ukuthi wena namhlanje uphuzile lokufika esikolweni seSabatha. Kazondi ukuthi wena namhlanje kwadlula uthethisa umakhelwane wakho. Kodwa lokhu ekuncenga ekubekezelela ukuthi mntanakhe akuze kimi tshintsha njengoba wakhangela uPetro. Nxa esemkhangelele uPetro ungayilonda indaba. Ithi uPetro wezwa ubuhlungu obumangalisayo. Wezwa angazange akuzwe engani usehlatshwe ngumkhonto. Wakhala waphuma wagijima lapha ayengakwazi ukuthi uyangaphi. Wazibona esefike eGetsemane lapho kwaphelela khona indaba. Kambe namhlanje kuseni nxa uThixo khuluma lawe angeza kubuyele yini eGetsemane lapho kwahlawulelwa khona izono? Izono kazihlawulelwa ngeCalvary, izono zethu zahlawulelwa eGetsemane. UJesu nxa wayevuma yona lani inkomitshi eyayisimele yedlule esesithi Nkosi kakwenziwe intando yakho, kulapho avuma ukusithwalela izono zethu, kulapho avuma ukusihlawulela izono zethu. Nxa wayesefikile eGetsemane uPetro wakhala, uJesu wamuzwa. Nxa uPetro esephendukile, uJesu laye esevukile, uthi Petro, nxa usuphendukile yelusa izimvu zami. Nxa sesiphendukile bathandekayo, asisoze sikubone kungumthwalo ukungena i-door to door senze witness. Asisoze sikubone kungumthwalo ukuthi ngiyebona komakhelwane ukuthi kanti uhlupho lwenze njani ngehlelwe luhlupho. Asisoze silunguze ngamawindi nxa umakhelwane ekhale sefelwe ngumntwana. Sizahamba ngoba siyabe sesiguquliwe satshintshwa nguJesu osikhangelayo namhlanje ukubana singaphi. Lathi sizabe sesilondile sabala sakwazi ukuthi uJesu yena lo uluthando, ngoba noma sisona ubuso bakhe kabunyukubali, kodwa bala lokho ebubobotheka. UPetro uJesu nxa emkhumbuza uzamkhumbuze kathathu. Kuyamkhathaza uPetro, kumzwise ubuhlungu ukuthi hawu kazange azonde, kodwa wezwa ubuhlungu uthi hawu kambe bakithi uJesu kuthi uthi kangithembi. Ayisikuthi uJesu wayengamthembi. Jesu uyakuthemba lawe nomhlezi khonapho. Uyakwazi ukuthi you can do wonders kuphela nxa unxusa umoya oyingcwele. So uPetro wayekutsho lokhu ukuthi abanye abafundi bangabi lokhe bekhuluma ukuthi ha Petro phela wamphika uJesu, ha Petro, kucitshe khonokhuyana. Ngoba abantwana bakaThixo bayabuya bazobhabhathizwa. Nxa bebhabhathiziwe besathi yebo mana ke silonde lathi silandele ilizwi, abantu sebezabe bemkhumbuza izono zemuva. Ah lwana vele ulisela. Hawu, lingabobeka imali egceleni khona phana etshetshi, uzalenzela iziga. Libandla elikhuluma njalo. Ikanti uThixo uJesu wakwenza kwabasobala ukuthi uPetro usephendukile, kasana kuphinda abuyele emanyaleni ade yiwo wona. Sidibana lo Petro esephendukile ngelinye ilanga esehamba uJesu sebuyele ezulwini. Nxa wayesehamba ehamba loJohane bathola umuntu oyisilima phambi kwethempeli. Umuntu wayekhongozela ephiwa izimali ngabantu ababengena ethempelini. Kodwa uPetro uthi igolide lesiliva kasila, thina sininika igama likaJesu, sukuma uhambe. Nxa esukumayo kwaba lokumangala lokuqhaqhazela kwabantu, bamangala ukuthi ha, khathi sokuhamba njani lapha? UPetro labo sebesenza lokhu. OPetro labo bananzelela ukuthi abantu sebemangele. Nxa sebenanzelele bayatsho bathi kathi kuyini okulimangalisayo? Thina kasisukumisanga umuntu ngamandla ethu, kodwa ngamandla kaJesu Kristu. Wona lawo mandla lanamhlanje akhona. Thina esilohlupho ngebandla lensali namhlanje. Ngikenza ulutho sengihamba ngitshaya igogogo. Ha, kungayisimi, ha, ngawufile sibili. Yimi engenze lokhu, yimi engithe, yimi enginjani. Kodwa uPetro wathi ngegama likaJesu yikho esilile lumuntu. Khombana abantwana bakaThixo, libakhombe kuKristu, lingabakhombi kimi. Alilambuso wezulu, angilambuso wezulu. Umbuso wezulu ngokaKristu, ngoba ivangeli linguKristu. Nxa siqhubeka ngendaba kaPetro, nxa ngicina ngoPetro, uPetro bathandekayo, nxa wayesebotshwa ebotshelwa ukuthi ukhulumelane ngoKristu, babethembile izikhulu ukuthi uPetro yenalo vele uzakuthini, athi yena wakwamphika uKristu, sizangena ngenxeba lonelo. Anti atsho njalo amaloya adinga izindaba, athi sizangena ngenxeba elithize. Kanti kababuzanga ukuthi that man was a changed man. Nxa bethi bayakhuluma uyafakaza ukuthi ngaphandle kokubana liphenduke lithethelelwe izono kakukho elingakwenza. Emazwini awakhulumayo nxa uyibala ku-Desire of Ages bathandekayo, ithi ku-Acts of the Apostles, ithi uPetro amazwi wonke awakhulumayo afakwa isidindo nguJesu Kristu. Wena owakhulumayo namhlanje afakwa siphi isidindo? Nxa uJesu engafakanga isidindo emazwini akho, nanzelela uSathane uzafaka isidindo. Ngisuka ngikhulume ngendoda yokucina engithanda ukukhuluma ngayo, nguJohane. UJohane laye siyamazi icharacter yakhe ukuthi yayindoda elamandla, eyayilolaka, kodwa nxa yayisingene esikolo yalonda yalondoloza ilizwe yayilitsheliwe, was a changed man. Nxa uJohane ke esefika ebudaleni bakhe, esefika echumayela elokhu etshela abantu ngoJesu, uyabotshwa ngoba bonke abantu basebebotshwa ngesikhathi soneso. Nxa esebotshwa uJohane uphoselwa edramini elamafutha abilayo. Bathandekayo, kunengi okuzayo kuphambi kwethu ukuthi nxa singamkhonzi uKristu sizakwehluleka ukuthi sime ngeqiniso. UJohane waphoselwa wathola uJesu esephakathi kwamafutha. Nxa engena azange amenze lutho. Kwafanana labadodana lawana aphoselwa emlilweni athola uJesu esephakathi. Lanamhlanje umhlaba ukhona uzasikhafula bathandekayo. Kudinga ukuthi sime ngoKristu, uKristu asingenele phakathi kwezinhlupho. Thina nxa sithi siyangena, nxa kuthiwa siyabulawa kumbe senziwa lokhu, simthole uKristu esephakathi. Nxa bemkhipha uJohane bebona ukuthi akusizanga, banakana icebo lokumusa esihlengeni sasePhatmos, lapho kwakufakwa khona izigangi, lapho kwakufaka khona umuntu ukuthi abe yedwa, lapho azakufa iswele lozakhuluma laye. NgoJohane babesithi sizabona ukuthi uzatshumayeza bani. Abazanga ukuthi there was Jesus, there was God, there were the angels ezaziyikhampani kaJohane. Even noma umhlaba usukudela, ingoma uthi noma sezikudela izihlobo, there is Jesus oyikhampani yakho. Ungesabi, ungathali uvalo, there is God omi lawe lomoya oyingcwele okuthungamela izikhathi zonke. Uyahlala kuJohane, uboniswa isimanga lapho aqala khona ukubona imibono yonke yona le esiyithola kuJohane. Uthi nxa uJohane esephakathi kohlupho olunjalo, zwanini, kazange akhalakhala ukuthi kambe mina ngangoneni, uThixo kambe mina kangiboni shuwa, mina ngimsebenzele kangaka. AmaKristu namhlanje atsho njalo. Kodwa uJohane wathi, I feel honored ukuthi mina ngifela uKristu namhlanje. Bathandekayo, kuyi-challenge kithi. Thina sithini? Do we feel honored yini ukuthi sisebenzele uKristu? Do we feel honored yini ukuthi singene phakathi kwezinhlupho, singeniswa ngegama likaJesu na? Asilondeni, ngoba khonokhu nxa sisehluleka ukulonda lokubala iBhayibhili, asisoze sazi ukuthi kuyini okumele sikwenze. Nxa inhlupho zifika senzeni, asisoze sibekwazi. Kodwa singama ngokubala lokuzwisisa lokucela izulu lonke libe phakathi kwezinhliziyo zethu, sizabakwazi ukuthi kuyini okumele sikwenze. Sizabakwazi ukuthi singabona ilanga seliphuma, seliphuza ukuphuma, sizakwazi ukuthi ukusa sokusondele. Sizakwazi ukuthi nxa izinto sezimi kanje, kutsho ukuthi endlini engcwele engcwele kukhona sokusheka, uJesu sefuna ukuphuma endlini engcwele engcwele. UNoah waphiwa iminyaka engu-120 echumayeza abantu. But thina nxa sikhangela uJesu engena endlini engcwele engcwele ngo-1844, namhlanje iminyaka ingu-174 uJesu wangena endlini engcwele engcwele. Thina sekukade kwedlula isikhathi uJesu ngayo usefikile. Kodwa ubanjwe kuyini? Ubanjwe nguwe lami. Because we are not doing the right thing. Asenzeni okuqondileyo, sinxuse uMoya oyiNgcwele. Lona libandla alikhangelele ukuthi libandla lensali, alime ngokubala litshela abanye ngoJesu, uJesu uzawuqhamuka masinyane emafini. Kodwa singama lokho sihlezi sisithi umsebenzi ngokazibani, umsebenzi ngoka-Eldundlovu, umsebenzi ngoka-Eldubani, akusoze uJesu aphume endlini engcwele engcwele, ngoba ulokhu ezwela wena, ulokhu ezwela mina. Kuyadingakala ukuthi silonde njengabo Petro, silonde njengabo Adam, silonde lathi njengabo Johane, silonde njengabo Simeon, sibekwazi ukuthi nxa sikhangela sibona uKristu. Bathandekayo, uJesu engathi namhlanje kuseni angatshintsha izinhliziyo zethu, lathi senelise ukubana silonde, silondoloze, sitshela abanye lathi labo balonde balondoloze ukuze uJesu aqhamuke emafini. Engathi ekuseni umlimi angasibusisa sonke, sibe lakho ukubala, sibe lakho ukuzwa nokubona, sikhulume laye. Inkosi isibusise ekuseni.